Кӑҫалтан ҫӗршывра органикӑлла продукци пирки калакан саккун вӑя кӗнӗ. Хальлӗхе Раҫҫейре ӑна туса илесси анлӑх сарӑлман, лару-тӑру ҫитес ҫулсенче ахӑртнех улшӑнӗ. Таса, сывӑ, хими им-ҫамӗсӗр ӳстернӗ тыр-пул, пахча ҫимӗҫ ыйтакан ҫултан-ҫул нумайланса пырать. Ҫакна шута илсе Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗ ҫӗнӗ лаборатори хута ячӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем валли унта мӗн хатӗрлеме пуҫланине Екатерина Фомина тӗпчерӗ. Владимир Смирновпа Алексей Умнов микробиологсен халӗ яваплӑ тапхӑр. Тепӗр эрнерен вӗсен чӗрӗ организмсемпе пуян хутӑш илмелле. 500 литрлӑ икӗ пичкере хатӗрлеҫҫӗ ӑна. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн специалисчӗсене Приморский М-центр компанире тӑрӑшакан Геннадий Сергеев вӗрентсе кӑтартса пырать. Лаборатори валли мӗн кирли кунта йӑлтах пур. Ҫӗнӗлӗхе алла илес кӑмӑлӗ те пысӑк ӗҫтешсен, терӗ хӑна. Ҫӗре пулӑхлатас ыйтӑва тимлӗх уйӑрма вӑхӑт ҫитни куҫкӗрет. Хими препарачӗсем, удобренисем нумай усӑ курни пирки пирӗн ҫак чӗрӗ микроорганизмсем пӗтеҫҫӗ. Пӗтнӗ пирки вара ҫӗр пирӗн начарланса юлать. Ҫӗр начарланса юлнӑ пирки ӳсен-тӑран та пирӗн хавшак ӳсме пуҫлать. Ӳсен-тӑран хавшак ан ӳстер тесе, ан чирлетӗр, хурт-кӑпшанкӑсем вӗсене ан пӗтерччӗр тесе ҫак чӗрӗ микроорганизмсемне пирӗн ҫӗр ҫине памалла. Вӗсем аталанса, ӳссе, майланса кайччӑр. Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнче ҫакнашкал лаборатори тӑваттӑмӗш пулчӗ. Россельхозцентрӑн Тутарстан, Саратовпа Чулхула облаҫӗсенчи филиалсенче М-технологипе ӗҫлеҫҫӗ те ӗнтӗ. Чӑваш Енре те халӗ ун пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Тӗрлӗ микроорганизмлӑ удобрени усӑ курса Шупашкар районӗнче кӗркунне тулӑ акса хӑварнӑ. Пахча ҫимӗҫ калчине те халӗ ҫапла майпа ҫитӗнтерсе пӑхасшӑн. Хӗлле яланах ешӗл симӗс сухан ӳстеретпӗр. Вара ҫав ешӗл симӗс сухан ҫинче те, пахча ҫимӗҫ ҫинче ҫак мӗнсем микроорганизмсем мӗнле ӗҫленине пӑхас тесе 4 хутчен пӗр йӑран ҫинче пахалӑхне тӗрӗслерӗмӗр. Тухӑҫ пысӑкрах, сухан ҫулҫисем те вӑрӑмрах, ешӗлрех ҫитӗнчӗҫ. Ҫавна май ҫӗнӗ йышши удобрени шанӑҫа тӳрре кӑларасси иккӗлентермест, теҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче. Лабораторие хута яма унта тӗплӗн хатӗрленнӗ. Пӗлтӗр ятарласа Таиландри органика ҫӗр ӗҫӗн центрне вӗренме кайса килнӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен сертификата тивӗҫнӗ. Семинара Японири специалистсем хутшӑннӑ. Сӑмах май, М-технологи авторӗ шӑпах ҫак ҫӗршыв ҫынни. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн специалистсем пӗлӗве пуянлатма каллех ҫула тухӗҫ. 13 февральте Воронеж хулинче пысӑк совещани, Раҫҫей Федерацийӗнче пысӑк совещани пулса иртет. Унта эпир те каятпӑр. Унта килеҫҫӗ ҫак проблема вӗҫлекенсем Европӑран, Японирен килеҫҫӗ. Вот пире каласа параҫҫӗ хӑйсен мӗнле ӗҫлени пирки ӗнтӗ. Ҫав хыҫҫӑн ҫав япаласене те хамӑр ял ӗҫченӗсене ларса паратпӑр. Ҫӗнӗлӗхсем пирки ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнче каласа кӑтартӗҫ. Канашлӑва ял хуҫалӑх академинче ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.